Le miel, remède naturel contre la toux et les maux de gorge. Avec la baisse des températures et l'arrivée du mauvais temps apparaissent la toux et les maux de gorge. Cette désagréable sensation peut être facilement enrayée grâce à un produit naturel magique. Ce produit naturel, c'est le miel, véritable remède naturel polyvalent contre la toux, les maux de gorge et bien d'autres choses encore. Vous trouverez dans cet article 5 recettes de sirop contre la toux et les maux de gorge sans cuisson, facile à faire grâce au miel. Les propriétés du miel sont multiples. Le miel permet de calmer la toux. Le miel a un effet prébiotique qui équilibre la flore intestinale, les bifidobactéries et les lactobacilles nécessaires à notre bonne santé. Le miel est riche en antioxydants, flavonoïdes prévenant l'apparition de nombreuses maladies, tout comme les fruits et légumes. Plus le miel est de couleur foncée, plus il contient de flavonoïdes au pouvoir antioxydant. Le miel est aussi un antibactérien puissant aux propriétés anti-inflammatoires. Liens commerciaux. Quel miel choisir? Pour l'utiliser comme remède naturel contre la toux et les maux de gorge, choisir de préférence du miel non pasteurisé et de qualité biologique de sarrasin, pas obligatoire car le goût est très fort. On peut alors faire moitié-moitié avec un autre miel, miel de thym bio, autre ou local. Et toujours préférer un miel non chauffé et non filtré, le plus pur possible s'il n'est pas bio. Première recette. Miel à l'orange et clous de girofle. Ingrédients environ 100 g de miel, 1-2 oranges, 15 clous de girofle. Remplir un pot bien propre de tranches d'orange jusqu'à mi-hauteur. Puis ajouter 8 clous de girofle. Verser du miel jusqu'à mi-hauteur du pot et remuer à l'aide d'une baguette chinoise ou couteau de table par exemple, afin que les tranches d'orange soient bien imprégnées. Ajoutez à nouveau des tranches d'orange pour presque atteindre le haut du pot. Ajoutez les 7 clous de girofle restants. Versez encore du miel pour terminer de remplir le pot et remuer une dernière fois. Fermez avec un couvercle et mettre au réfrigérateur. 4 heures après, le miel est devenu un sirop délicieusement parfumé, et prêt à l'emploi comme remède naturel contre la toux et les maux de gorge. Deuxième recette. Miel au citron et gingembre. Ingrédients environ 200 g de miel, 1 ou 2 citrons, 2 c. à café de gingembre en poudre. Remplir un pot bien propre de tranches de citron jusqu'à mi-hauteur. Puis ajouter un cuillerée à café de gingembre en poudre. Versez du miel jusqu'à mi-hauteur du pot et remuez à l'aide d'une baguette chinoise ou couteau de table par exemple, afin que les tranches de citron soient bien imprégnées. Ajoutez à nouveau des tranches de citron pour presque atteindre le haut du pot.
Ajoutez une nouvelle cuillerée à café de gingembre en poudre. Versez encore du miel pour terminer de remplir le pot et remuer une dernière fois. Fermez avec un couvercle et mettre au réfrigérateur. 4 heures après, le miel est devenu un sirop délicieusement parfumé, et prêt à l'emploi comme remède naturel contre la toux et les maux de gorge. Troisième recette. Miel aux clémentines et à la cardamone. Ingrédients: environ 200 g de miel, 1 ou 2 clémentines, 2 c. à café de cardamone en poudre. Remplir un pot bien propre de tranches de clémentine jusqu'à mi-hauteur. Puis ajouter un cuillerée à café de cardamone en poudre. Versez du miel jusqu'à mi-hauteur du pot et remuez à l'aide d'une baguette chinoise ou couteau de table par exemple, afin que les tranches de clémentine soient bien imprégnées. Ajoutez à nouveau des tranches de clémentine pour presque atteindre le haut du pot. Ajoutez un nouvel cuillerée à café de cardamone en poudre. Versez encore du miel pour terminer de remplir le pot et remuer une dernière fois. Fermez avec un couvercle et mettre au réfrigérateur. 4 heures après, le miel est devenu un sirop délicieusement parfumé, et prêt à l'emploi comme remède naturel contre la toux et les maux de gorge. Quatrième recette. Miel à la lime et à la menthe. La lime n'est pas un citron vert, c'est le fruit du limettier. Ingrédients: environ 200 g de miel, 1 ou 2 limes, 7 feuilles de menthe fraîches. Remplir un pot bien propre de tranches de lime jusqu'à mi-hauteur. Puis ajouter 4 feuilles de menthe. Versez du miel jusqu'à mi-hauteur du pot et remuez à l'aide d'une baguette chinoise ou couteau de table par exemple, afin que les tranches de lime soient bien imprégnées. Ajoutez à nouveau des tranches de lime pour presque atteindre le haut du pot. Ajoutez les 3 dernières feuilles de menthe. Versez encore du miel pour terminer de remplir le pot et remuer une dernière fois. Fermez avec un couvercle et mettre au réfrigérateur. 4 heures après, le miel est devenu un sirop délicieusement parfumé, et prêt à l'emploi comme remède naturel contre la toux et les maux de gorge. Attention, une semaine plus tard, retirez les feuilles de menthe pour éviter toute pourriture et pouvoir bien conserver le pot. Cinquième recette. Miel au citron et au romarin. Ingrédients: environ 200 g de miel, 1 ou 2 citrons, 3 tiges de romarin frais. Remplir un pot bien propre de tranches de citron jusqu'à mi-hauteur. Puis ajouter 2 tiges de romarin. Versez du miel jusqu'à mi-hauteur du pot et remuez à l'aide d'une baguette chinoise ou couteau de table par exemple, afin que les tranches de citron soient bien imprégnées.
Ajoutez à nouveau des tranches de citron pour presque atteindre le haut du pot. Ajoutez la tige de romarin restante. Versez encore du miel pour terminer de remplir le pot et remuer une dernière fois. Fermez avec un couvercle et mettre au réfrigérateur. 4 heures après, le miel est devenu un sirop délicieusement parfumé, et prêt à l'emploi comme remède naturel contre la toux et les maux de gorge. Comment se servir du miel en sirop contre la toux? Mangez un cuillerée à café pur ou plus de ces sirops à base de miel pour calmer la toux ou soulager un mal de gorge. Ou bien ajouter un cuillerée à café ou plus de miel en sirop à de l'eau, une tisane, un thé, une boisson chaude. Comment le conserver? Le miel tout seul peut être conservé à température ambiante. Par contre, les 5 différentes recettes doivent être gardées au réfrigérateur, pendant environ 2 à 3 mois maximum. Vous aurez ainsi toujours sous la main un remède naturel contre la toux et les maux de gorge. 3 précautions d'emploi avec le miel. Il contient beaucoup de glucides, attention en cas de diabète. Cliquez ici pour en savoir plus sur la maîtrise du diabète. Il ne faut pas oublier de se brosser les dents pour ne pas développer de caries. Il est recommandé de ne pas donner de miel à un enfant de moins d'1 an pour éviter le risque rare de botulisme qui est une grave infection alimentaire. En cas de maladie, ces recettes de sirop de miel faites à la maison viennent en complément des soins du médecin, avec son accord. J'espère que tout comme moi vous n'aurez plus de toux ou de maux de gorge, grâce à ces recettes et que vous serez également en pleine forme.